Limbador sumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Sika pailaan ti makaam mo dito'y amihan, tarumwarak. Sa pulag ti mangagas anila kay Kiweng. Uan aron, mapankan. Kat saan kang agtaktak iti kanito? Tanas kan amasarakam adagos nila kay Kiwing. Tani, saan tamot nga amuno anya ti kasasaad da ito'y tinulungan ta? Wen amihan, rumwarak nga rudan. Sige, tayo na kon. Agad nagkakuma, aron. Itanon mo aking gaya sinamar, baraw. Punta ba? Sapay la ko ba? Taagda nila kay Kiwing ijay sinamar. Numaagasan adagos tay tinulungan mi a babae. Amangan kitay no delikado ti sasaadan na. Masapol mo, tata. Panggaasim ko gwardya. Ta isurom ti balay nila kay Kiwing dito'y sinamar. Ta kayat ko ang makasarita. At ang aming agasan na. Kat ag nangabit kan patay. Sige, inakarot payam nila kay Kiwing. Anya, Cliff. Anya ti makunam dito'y ayanta. Kay kayat kon dito'y Pangulo. Gaputa na pimpintas dito'y apagyananta. Kun pasig ana iimas ti ilutluto dagiti babaw na namasida. Magpagatangakpay ka ni Hidon iti ado nga arak ti ubas. Kat imbawon na ti may sa gwardya nagpakabisera. Nagmayatan Pangulo. Tagtungtong palatakan ka ni Hidon. Napatagak ka ni Hidon, Akleo. Gaputa siyak ti ama ni Tamar. Sa bagay Ala, inkag paluto iti merienda tayo kada Hidon. Sumangpat to inton madamdaman ni Hidon. Ket apag isunto nga agmerienda tayo. Un Pangulo! Pangulo kulig Kayat ko nga ibagakan ka ti plano. Anya day tayo Hidon? Sige, ibagam lang. Kayat ko nga ikalay sa ni Tamar. Anya ti makunam. Pangulo kulig Sana parikot day tayo Hidon. Ikalaysan ni Tamar iti anyaman nga oras akayat mo. Agyamanak Pangulo kulig Kat mapasamak ti kalaysa iti kabiitan a panaway. Sige lang Hidon. Agkalaysa kayo lang. Si papalubusak iti day tabanan. Gapo tatalagamet asikati kayat ko ngagbalin nga asawa ti anak ko. Agyamanak Pangulo. Kasano nagkadkad ni Tama? Matay ni Gap. Ngagked apa ikalaysa kan ka. Kasta ti bagam kan ko na. Reribukan nyo ti sinamar. Ket patayan nyo ni Gap. No di na kayat ti pa ikalaysa kan ka. Agpada tayo ti kapanunutan. Pangulo kulig Iso sige. Isagana mo ti panagkalaysayo ka ni Tamar. Kayat ko, atay tantong aldaw ti karagsakan nga aldaw dito'y sa kuday. Pangulo kulig Mapasamak day tayo doon. Sikat ti Pangulo. Kat sikaitan ti matupad. Mapasamak dagiti banag akayat mo nga aram mo. Hidon, ano ti bagang? Time masidag ka diti ayan ko nga agpasbasan. Napagsaritaan ni ti amam ani Pangulo kulig nga agkalaysatan. Tama. Anya? Agkalaysatan. Gaputa data ti rumbeng para iti tunggal maysa. No data tagasawa. Agtinulong ta para iti pagsayaatan ti saguday. Kasta tinbagak ni Pangulo Gunday. Sakbay ang nagpasyudad na. Inkarik kan kuha na adi kabaybayan.
Kenjak baybay anti saguday. Anya. Imbaga kun idi kan kuana day ti abanag. Amuna nga idi pailan kat agayata kun ganda. Kat kunana idi, nga awan ang yaman na kan kuana. No siyak ti maasawa. Hidon. Kinapudno na. Siyak ti kayat na para kan ka. Ngam, awan mabalin na. Gaputan ni Gab ti kayat na. Ngamita. Nanggandal ni Pangulo Kuliko. Kat iso ti masura. Anya. Iti masungat nga daw. Agkalaysatan tamar. Madama ita na may sagsagana dagiti maaramat iti kalaysa. Dagiti maparte abaka ken daddo mapay. Sa anak nga umanugot. Anya. Saan amabalin hidon? Among asaan ka nga ay ayatan? Kat sa anak apa ikalay sa kan ka? Agkalaysata tamar. Ket awanen ti mabalin mo. Anya. Papanam, tamar! Awan bibiyang nyo. Aglisi kayo itidalan ko. Saan ka makarwar? Gaputa bantayan na ka. Da kami ti pinusgan ni Pangulo Hidon amang bantay kan ka. Anya. Saan da ka palubusan na rumwarte ito'y saguday? Amin agaraw mo, bantayan mi. Tano makalibas ka. Paputulan na kami iti ulo ni Pangulo Hidon. Anya. Anya da ito'y nga aramidong hidon. Awan kardunam ang mga ramid kanyak iti kastoy. Pabantayan na kadag iti pinusgam agwardya. Aramidok lang ti may parbang. Para iti pagsayaatan ti saguday. Saan amabalin hidon? Jak itulok akastoy ti mapasamak. Agpili ka tamar. Agkalaysata. Wan mo ipapatay ko ni Gab. Anya. Rautan mi ti sinamar. Riribukan mi ta. Kalpasan na. Patayin mi ni Gab. Hidon. Hindi pa ilang nga kaya't ko patayin ni Gab. Nung saan ko may naramit tamar. Ita, no saan ka pa ikalay sa kanya, mapilitan ang amang patay kan kuwan. Jak laim pagarup akas ta kagayam. Hidon. Aklonak, kaputay ayatan ka tamar. Iso apa ikalay sa kanya, no di mo kaya't amatay ni Gab. Saan amabalin da ito'y ama kuligo? Saan ko nga ay ayatan ni Hidon? Magasawa kayon ton kanihidon. Ad dapay amapadur asyo ti saguday. Gaputag tinulong kayo ano. Dumuras ti saguday. Asaan anas kan nga agkalay sa kami? Agtungpal ka iti kayat ni Hidon, tamar. Kaputa para iti pagsayaatan. Nalaing ataw ni Hidon. Ken nagagatpay. Awan bibiyang ko iti dayta. Basta jak kayat ti makikalay sa kankwana. Saan kan nga agkadkad? Tamangan lumatay ni Gab no agsukir ka. Ama. Awan ti makitak ama di iti dayta mapasamak. No di kat pagsayaatan. So di ka nagkadkad. Itulok mo. Tapno awanan ti paringan. Ay na, agyaman akta nakita kamatlaengan lakay kiweng. Sinapsapol ka. Nagado tinagdamdamagak tapno makita ka laeng. Naimbag talasarakan ka dito'y kabisera. Apay ka day, kamsat. Anya ti maipaay kaw. Siyak nila kay Aron at taga-amyanan. Sumurot ka kumakanyak. Gaputa ka sa pulan may ditulog mo. Da kami amihan. Kumusta ti tinulungan ta babae? Ala, intayo iya unag takitaan tayo. Umay kan lakay kiweng. Sige. At dayta. Ha? Balasang ka. Adan nila kay kiweng. Nasa pulak matlaeng.
Agasan na ka ah. Apay akas ta tinapasamaken ka. Balasang ko. Pulsuang ka man. Nakapsot ka. Tata Kiwing. Di bayo mo di baroko ka. Anya ti maobserbaram ken kuana lakay Kiwing. Ako tulungan na lakay aron. Anda na bilang nga agas aramo dito'y bangko. Ang rinyaw, ta ipainom tayo kenkwana. Mabitlaan, ta irwar ko. Wain, alang aron, irwar mo ta angiren mi atagos. Amihan, inkagaron. Ket isa ang mo titanom. Waan aron. Saan ka ang mailasing? Gapo iti napasamak iti rupam. Agsumbangir alimitam ti pingping mo. Sakit nasugat-sugat ti bagayem. Agapwanan ti saplay. Analabe. Natangken abanag ti insaplit daken ka. Tata Kasla imposible. Gunday? Siyak. Tata. Gunday? Uwan. Tata. Gunday. Si kakading agpaiso. Apay! Anya tinapasamak ka. Apay! Sige, agngangakalat tapainuman ka iti agas, Gunday. Aniyan, nimot gayam gunday dayta. Apay akas ta tinapasamak ken kuan. Nakakaasim ay. Anya ibasol na. Takasta tinaramit na kung kuala. Ala, agasan tayo pa'y ni Gunday. Kasarita tayon to, intun kabailan ng tibagina. Wen, lakay Kiwing. Ibagam laeng no niya taramiden minadagos. In kay mangidadang iti danom, tabanyusan tayo. Ket agasan tayo dagiti sugat na. Uwan. Sige. Siya kung tiagitat ang ititanong. Iti panagkunam, lakay Kiwing. Asino tinangranggas kini Gunday. Dayta ti pampanunuot kabsat aron. Nasayaat a pangulo ni Gunday. Ket awan met ti bumusbosor ken kuana ijay saguday. No kasta, saan at agasaguday tinangranggas ken kuana? Jak amaw kabsat. Kahit ipakaamom ka di daytoy ijay saguday. Saan pa'y? Saan tayo kumapay nga ipakaam mo? Nga adda dito'y amyanan ni Gunday. Gaputa saan tayo nga amaw? No ay niya tipod mo, ang napasamak. Ay, huwinyag paiso. Saan tayo nga amaw? No adakit di matlimad amang gorgora kan kuhana ijay saguday.
Ket iso tinangranggas ken ko ana. Inton makitak amayata ti kasasaan ni Gunday. Agpasagudaya ta agpaliiwak. Uwen kabsat, kasta ti aramidem. Nabayag nga awanak dito'y sa guday. Gapo tadak iti sabali a lugar. Tanagagasak. Ngam itatanag subli ak dito'y sa guday. Kastamutan ti madamag ko. Wan singban. Katamom ka di. Agkalaysan dahidon kan tamar. Anya. Wan. Inton bigatan ti kalaysa. Madamaitan ti panagpartida kadagiti baka. Anya? Jak amo no apay akastoy ti mapaspasama kita. Singban. Gapungata, tawan ni Pangulo Gunday. Iso akastoyan ti mapaspasamak. Apay, sa dino tinapanan ni Gunday. Sigon ka ni Hidon. Simurot ka no ni Pangulo Gunday iti negosyante. Kat nagpasyudad da. Anya? Kat impasublat na pailaang ti kinapangulo na kanihidon. Anya? Kasladyak mamate iti dayta. Wan singban. Kastati ko na ni Hidon. Saan? Jakpat dyan dayta. Imposible dayta mapasamak. Jak mamate apanawan ni Gunday ti saguday. Kat sumurot latan iti no asino a tao. Sa balikit di at imadlaw ko ita, singban. Naturay una yun ni Hidon. Nagsakit ti panagsasauna. Ken, madlaw ko nga amin a trabahador ijay balay Pangulo. Kat agtungtungpal da ken kuana. Agraman dagiti gwardya. Kasta ka day. Kat mas daawak launay. Taagna na udmutan da kulig o. Ken aklew ijay balay Pangulo. Anya ti masapol mo ditoy? Bakit singban? Dito yak nga agnanaed, Hidon. Awanin ti silid mo ditoy. Gapo ta silid itan ni Akliw, jay silid mo. Anya? Isasaan kan nagsublipay ditoy. Agsapol kan iti sabali apag naedam. Anyan gayam ti kasta nga ugalim, Hidon. Apay nagbaliw kamatan. Sana ka nagbaliw? Sipod pa'y. Kastoy ako. Ala, mabalin mo ti rumuar dito'y balay ko. Anya? Balay mo daytoy? Daytoy pagnanaedan ti Pangulo? Siyak itan ti Pangulo. Iso ati kayat ko ti matungpal. Iso asi ka. Jak kayat nga umadak ka dito'y. Anya? Anya pa'y lang tararamidam. Rumuar kan! Sakbay arumwarak. Sumbatang pa'y ti saludsudakan ka. Sige. Anya dayta. Sa dino, ti ayan ni Gunday. Awanen ni Pangulo Gunday. Nalabit. Ipagpagnadan ti papeles da nga agpa-Amerika. Anya? Simurot iti negosyante. Ket addan nagkinaawatan da. Oh. Adda ka di pa'y damagam? Bakit singban? Intong bigata na maangay ti kalaysata. Iti ka nito ngay babain lang. Ken iti ka nitong agkadkad ka. Tibiyag ni Kap, ti katukat na. Sige. Aramidam lang ti kayat mo, Hidon. Ngam iti kaan man. Saan ka nga ayatan?
Saan kanto amayam? Sana balin. Tinapatag kanya katagkalay sa ta. Nadadaal ti panagtalik ko ken kahidon. Awan bain mo? Orayan niya pa'y tar aramidem. Ti kayat ko ti matungpal. Kastagayam ti kayat mo. Awan ti karbe nga mamangtong pa kanyak tama. Laglagi pa. Ti kayat ko ti matungpal. Agkalay sa ta. Kat saanan niya agbaliw ti pangngadden ko. Matayak pa yun nga umuna. Sakbay nga ikalay sanak. Anya? Nangag mo ti imbagak. Matayak pa yun nga umuna. Sakbay ama ikalay sanak. Kasta? Sige lang, Tamar. Aramidem. Itamad lang. Agpakamatay kan. Awanan ka itibain. Nagpuskol kirupam. O anya, saan mo akabailan agpakamatay? Kayat mo, tasyak amis mo timang gudas kan ka. Anya? Kabailak ng aramidan dayta. Iso ano ka ilalaam ti biyag mo? Agtungpal kay di amin akayat ko. Maawata ko ti amin, idol. Alalapit. Dakas ti inaramid mo iti inak. Anya? Nalabit. Rason mo lang ang asimurot iti negosyante. Tapno si kanti agbalin apangon. Iti kanito amamok at dakas tinapasamak iti inak. Agaluwat ka kanyak. Tama. Italaang ama panagnakaktipod no agkarit mo. Hidon. Di kan sumana o Tamar. Agsagana kakit din. Tainton bigat. Agkalay satan. Dayjayan, rimwaran ni Hidon, singban. Mabalintan ti sumrag takasarita tani Tamar. Sige. Amok adin at apastrakan dagiti gwardya. Ngam agpakpakaasita. Wan suwan. Sige. Mapantan. Naimbaglakit din, tadimngag ti gwardya, kada kami. Di na kam kumapastrakan kat. Kumusta kan, Tamar, apok? Limlim tagdag iti matam, Tamar. Apong singban. Apong suwan. Kasano daytan, apok. Agkalaysa kayon kanihidon inton bigat. Itulog mo ka de, ngagkalay sa kayo. Apo, Huwag nga agpaiso. Kasano daytan, Tamar. makikalay sa kanang hidon. Ha? Apo, Sigurado ka kadi, Tamar. wen, apong suwan. Nudyak makikalay sa kanihidon. Agpagganigan. Anya? Anya ti kayat mo asawan. Apo, Patayin na ni Gab. Kasta kadi. wen apo. Patayan da ni ka. Katariribukan dati sinamar. Anya. Anyan. Nagalasan day ta nga aramid. Iso ang makikalay sa akan ni Hidon. Ngam agpatinggalaan dita. Kaputasaan ko nga ay ayatan ni Hidon. Anya ti ibagam kanyak, Hidon. Nasidik ka ganigap. Ngam manipo dita. Diyak kayata na rumuwar ka dito sa goday. Ah,
Jak kayat amamuan ni Gab ngagkalaysa kami ken ni Tamar inton bigat. Tadyak kayat amariribok ti kalaysami. Ket iti kanito amariribok ti kalaysami inton bigat. Sika ti pabaswalet. Anya, Ket amin ngagbasol kanyak. Dosaek. Amangan no pa inimus kay di karayan dakkel. Bakit singban? anya, Iso abalaagan ka. Bakit singban? Ket saan kalangan ngagbidot? Aramidak no anya timbagak. Isong agtungpal kalangan kanya. anyan hidon. Kaslaawan utang mo anaimbag anakam ken ni kunday. Iti kastoy ngar aramidam. Anya? Iso tinagpapaadal ken ka. Aging ga nakalpas ka. Impaay na dagiti masapsapul mo. Kabayatan ti panagadal mo. Agraman abang mo ijay. Anya? Mas napatpatagdakan yak hidon. Iso nga agtong palakkan ka. Daytoy kanuti ibadong Tamar. Siyak ti pinusgan ni hidon amang pelusken ka. Apong suwan. Daytoy kano ti isuot mo. Apok, uray siya. Makasagit kapoy ti kastoy mapaspasamak ken ka. Hala, saan kan ngagsangit, apok? Agsukat kan. Kaputagur urayan ni hidon ken ka ijay plaza. Hala, ipapas mo pa iti panagsagit mo, apok. Ta saan ang mabalin ng agsangsangit kay Jay Plaza? Kabayatan ti panagkalay sayo. Sige lang, apok. Ipapas mo ti agsangit. Dayjayan, dahidon ken Tamar singban. Addadan iti sango ket mangrugin ti kalaysa. Makasangit ak, suwan. Anyan ti kastoy akas at dagiti agina. Singban, kas ken ni kunday. Saan na apagayatan di man nakikalay sana ini kan ni kulig o sa ita maulit manan iti anak na uwan nga rod agam ala anyangay nga rod basta lakit di awan ko matidagas ama pasama singban. Ada pang tadi doon. Ano saan na pa ikalay sa ni Tamar kanwana? Kandakas, di mapasama kanigam. Wan nga ron. Iso asige. Agkalay sa dalatan. Basta awan ko matidakas, mapasama. Ket ita, nalpasen ti kalay sayo adwa, hidon ken Tamar. Makunan nga agasawa kayo. Agyaman kami, panglakayan. Tamar, sumubat ka. Saan na makapagsaw ni Tamar? Gapoy tiragsak na, panglakayan. Ket ita rudan, hintay agrambak, para iti panaglantip, ti puso,
Dahidon ken Tamar! Tama. Jack kaya di pakita. Umisan ka mata. Kan makilangan ka kadagit itat tao. Di ka aguli mag-asta. Nablawan kayo ti panagkalay sayo, Tamar. Idon, Agyaman kami. Pangulo kulig o. ama, kunang kanya, Idon. Ama kulig o. Kasta, ama kunang kanya. Gaputa asawam ni Tamar nga anak. Oh, Tamar, rumbang lang nga naragsak ka. Rumbang nga ipakita mo kadagiti tawa naragsak ka. Amay ka nga agbalin nga asawa ti Pangulo. Apaya kasta ti panagkitam kanya, anak. Ala, bay amon, ama kulig o. Tinapatag kat nagkalaysa kami. Isa sigikit di, ama kulig o. Agrambak tayo. Adto'y tinanong, Tamar. Uminom ka. Sinurot ka, gaputa nakita ka maray ang nagawid. Apo, suwan. Apo. Apo, maluyanak ka. Anyan tigasat mo. Diyak pagayatan na ito eh. Apo. Ay, ayatak ni Gab. Kat mapansin siya ako na gapot ayin tulog ko anak ikalay sa akin ni Duan. Wan, maawatan ka, Apo. Kapilitan akasta ti mapasama. Tadi mo kaya't nga dada ka sa mapasama kun ni Gab. Apo, kasla kaya't kumaykit din. Saan? Di ka agsao iti kasta ako. Saan ang asaya at daita apang panunutam? Pangasim, Apo. Tadi ka agaramid iti kontrakan kamatlaan. Tano agaramid ka iti may kaniwas. Anya nga iti serbi, ti panagsakripisyom. Apong son. Daytoy nga inaramid mo. Katanda ti panagayat mo kanigam. Gaputa di mo kayat nga dadakas sa mapasamak kan kuana. Hala, Apok. Inuman daytoy inlalakadanom. Tapno lumagan ti barukong mo. Alan, Apok. Uminom ka. Sige lang! Aglinya kayo! Tamaykan kayo itimakan! Adon ti sidaan na baka! Maikan kayo amin! Kasta! Aglinya kayo! Da kayo at agawaras! Unain nyo nga ikan dagiti ubing! Tapno umunadan amangan! Da kayo dita banda! Aglinya kayo! Makapangan kayo matla amin! Timaray kita ni Tamar ama kulit. Ngayon aging gayta. Saan pa yan nagsubli? Sige, inak surutin kapag sublet dito. Rumbang nagsubli dito eh. Gaputa kayat ko ang makita dagiti tao. Anaragsak kami adwa, iti pa nagkalay sa amin. Sige, mabit lang ta surutak ni Tamar. At daytan ti amam Tamar. Umayon dito'y ay anta. Tamar, kanya ter aramidom dito eh. Nasken nga agsubli kay J Plaza.
anak nga agsubli ijay. Tama ra na. Laglagi pa. Di nakawagan iti anak. Apo, Tamar. opay. Imbilang nakadi nga anak. Ama kuligo. Amok amin nga aramid mo. Dagiti kinadakas mo. Sipod maladagak. Anya. Nupay kasta. Inawagan kalat na iti ama. Ngam ita. Saan gayam arumbang maawagan ka iti ama? Kaputa saan nak nga ipatpatag. Ipatpatag ka, Tamar. Ulbod! Wanan ti adwasaw. Agsubli ka kit din ijay plaza. Saan arumbang nga panawam ni Hidon ijay asumango kadagiti tattao. Diyak ka ba alam ti agbalin ang ragsak iti imatang dagiti tattao? Ngam iti unag ko. Kat sobra asakit tinakam kanliday ti marikrik na. Sana mabalin. Nasken nga agsubli ka. Kuligo, maawatam kumamot tirik na ni Tamar. Bay ampay la ditoy. Agi na nalabiit. Agsublin tumot laang inton madamdama. Pangasim, tamaawatam tirik na na. Sikat mapan mga lokoy kan ni Tamar nga agsubli dito'y plaza, bakit simban? Ta saan ana allokoy ti aman? Saan mo ang mapilit ni Tamar nga agsubli ditoy no di na kayat? Pilitan! Kano saan? Makaraman kanyak day dya, Tamar. Sige, hanggang no di na kayat. Awan mabalin ko. Pilitan ko nakmat. Takayat ko adang ganda giti tattao ti ibagan. Tikayat ko. Kalpasan ti panangan, agsao kami adwa. Kat ipakaamumi kadagiti tao, ada kami tinaikari iti tunggal maysa. Anya? Ala, mapan ka. Kat pilitam ni Tamar nga agsubli dito'y plaza. Awanan, singban. Napaanan di Tamar iti silid na. Kaya't nakanuti agmay-maysa. Ay, bayan talatan. Iso adituyak latan. Tabambantayak. Tamangan kit din makaaramid iti maday. Nakunana itay. Akayat nakanunti matay. Anya, iso abi nagbagaak. Adi na araramideng ti kasta. Ala, suwan. Agsubli ak ijay plaza. Taibagakan ni Hidon. At talaga adinan kayat ti agsubli ijay. Sige, tadituyak pailaan. Bantayak ni Tamar. Sige nga rod. Agsubli ak matlaang. Tadata, timang bantay ka ni Tamar. Sige, mangantang kanon, Gam. Umunata kanon ko na ni Auntie Linaya. Taurayan na ni Uncle Siyampa. Tagid danda amangan. Oh, apay, Gam. Anya ti mapaspasamakan ka. Diyak maawatan, Raquel. Kasla kailiw ko ni Tamar. Anya, saan ka di nga umay dito ni Tamar tunggal Sabado? Wan, ngam diyak maawatan ti kastoy amarikrik-nak. Gam, amangan no anya mo daytan. Paliiwang ti bagim Anya nga tati kayat asangon daytoy. Adda ka di dakas anapasama kini Tamar. Kasta ti panagawat mo? Nga dadakas anapasamakan ko na? Raquel, Kasano nga rod itan? Dakayak na nga ipasimudaag no kasta. Gab, apo. Kat nalabig ahusto ka. Nga amangan no adamadya na pasama kan ni Tamar.
Amangan no agsakit matkit day. Apong, Gam, anya nga tanumapan ka sa rungkaran ni Tamar. Kalpasan ti klase tayo iti malam. Tauray siya. Kaya't kumat sa rungkaran. Gaputan na bayagan ajak nakikita. Raquel, Saan matadakas no sarong karan yaw? Kan adamat kabalyo nga ramatan yaw. Basta di kay agpakarabi eh. sige. Sarong karanta ni Tamar. Raquel. O sige, ingkay sa rungkaran ni Tamar. Sana bale, tanalpas mo ti panang isuruyo. Ngam niya, saan kayo magpakarabi eh? Wen, auntie. Kumusta nyo ni Tamar? Taapay ang nagparik na kanigam. Wen, auntie. Gab, di kay agpakarabi ije sa guday. Amumon ti kayat ko asawan. Wen, auntie. Ay, uray siyak. Kasla madanagan nakpayan ka ni Tamar. Gapo iti kastaarik nam, Gab. Auntie. Akasla mo ten madandanagan nak ajak maawatan. Sige, auntie. Ingkamin kini Raquel. Raquel, sakayan tanti kabalyota, taintan. Wan, Gab. O sige, agan-anad kayo iti dalan nyo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Asay-sayat no iparakrak mo ti Ridaw idon. Iti kasta, kapilitan arumwar ni Tamar. Kaya't ko makasarita ni Tamar, Pangulo Kuliko. Iso atong palag ti imbagam. Mangayabak iti mangrakrak iti Ridaw. Natangken met ti ulo ni Tamar. Imala iti awanan baim nga inana. Alang arod, Pangulo Kuliko. Tamangayabak iti mangrakrak iti Ridaw. Sige, agawa nyo rakrakan day tari daw. Gwardiya. Talaga natangken ti ulo ni Tamar. Taoray mangag na marakrakrak ti daw. Saan nalatang ilungat? Ala, makamukan ka ni Tamar idon. Makapagsarita kayo, inton nadadaalan ti Ridaw. Wen, Pangulo Kuliko. Talagang agsarita kami itinalapat ken ni Tamar. Talaga ang puskol ti rupang hidon. Saan ka lang arudan akayat akasarita? Ngam pinarakrak mo pa laang tiridaw. Kasta tirumbang ken ka, Tamar. Ti matong pa. Tapno agriin ka, asyak ti asawam. Syak itan ti Pangulo ti saguday. Ngarot, nasken nagtulnog ka kanyak. Tasyak ti masurot. Aramidam laang ti kayat mo. Balaagan ka, Tamar. Sa anak abundang amang patay ken ka, no kontra anak. Ano niya? Sige! Patayan na hidon. Nuday tati kayat mo. Total, awan matlaangan ti serbi ti biyag ko. Ano niya? Nagbaligi ka man ita. Ngam agpatingga ka laang dita. Gaputa iti ka ano man. Saan kanto amaayat? Amok day ta, Tamar. Isungarog ngawan ang nyaman na kanyak. Nga uray pa'y patayin ka. Anya? Nangag mo timbagak, Tamar? Iso ano di mo kayat ti matay? Nasken nga agtulnog kalangan kadagiti amin apagayatak. Rabiin, singban. Anyang atan ti mapaspasamak, ijay balay Pangulo. Madanaga na ni Tamar. Amok, saan apagaramidan ni Hidon itinagas ni Tamar? Ngata, Wen, suwan. ay, saan natamat nga minapastrakan ni Hidon, ijay balay Pangulo.
Iso adita makita ti mapasamak. Saan tan nga agpilit asumreg. Ta sigurado amadaksan ta, suwan. Una yan. Kat, ni nga tamot gam. Kumusta nga tamot tan? Sigurado anasakit tinakam na. Ang awan ti pagdanagan taken kwa na. Gapo ta saan abaybay anda Pangulo malayon. Wan matkit diya. Ni Tamar ti pagdanagan ta. Gapo ta nauyong ni Hidon. Amang nudangran na ni Tamar. Amok akayat mo tiyag may mesa nga aging inudo. Amok adi mo kayat nga dama kasi nga ken ka iti panagpampanunot mo. Isa apanawan kan dito eh. Pasensya kan kanyak ang. Tadaaklat ta iti abay mo. Ngamin, madanaganakan ka. Sige, inakon. Saan? Di ka pa'y pumanaw. Ha? Pasensyakan kanyak. Raquel. No awan gaganay gayak ang makisarita kan ka. Gab. Maawatan ka. Ngam adda aklat ta dito eh, Gab. Saan ka panawan? Taamok no kasano kasakit ti marikrik ng ita. Raquel. Adda akla ang dito eh, Gab. Ibagam laang no anya ti maitulong ko kan ka. Awan, Raquel. Awan ti may tulong mo kanyak. Jak kayat nga dati sa bali ang mairaman iti daytoy abanag. Han. Anya ti kayat mo asawan. Agid balasak. Sino ti balasam? Ni Tamara. Ni Hidon. Anya? Awanan ba inday jay ahidon? Manipod ita. Ibilang kon. Ang napaglan na kabusor ko. Anya? Sipod at datayo iti high school. Pinakitaan ako ni Timadi. Ngaging gay di at datayo iti koleyo. Ngamjak latay kang kano. Gaputay bilang ko apagayam ko. Ngam iti daytoy nga inaramid na. Jakot mapalabas. Saan ka? Di ka ang panunod iti kasta. Pangaasim. Palang balas lang. Imayak dito sa labo. Takayat ka ang kasarita. Ante, Itilikodan dahi dyan na pasamakan ka. Anak ikalay sa ni Tamar ka ni Hidon. Kidawag asapay la kumatagparbang kalaan. Amok abinalakadan na kanti aman. Ngam kayat ko laang nga ulitan dagiti imbagana. ante, Kadkas itinakunak. Agparbang ka kuma. Maawatan ka no kunaan nga agibalas ka. Ngam saan ang maiparbang nga aramidam dayta, Gab. Gaputa awan tinasayaat apagbanagan na. Amok akabailam akalabanan ni Hidon itirangat. Ngam saan arumbang adumanon iti dayta apunto. Katnasken aliklikam dayta abanag. ante, Amok anarigat dayto nga ibagak, Gab. Ngam nasken nga aramidam. Lipatemon ni Tamar. anya, Dayta ti kasayaatan nga aramidan. ante, Agasawan dahidon kan Tamar. Iso anasken alipatemon. Iti kasta. Saan kan amasaktan pay?
Amo nga tani Gunday anak kalay sa dahidon kan Tamar. Diyak ka mo, Linaya. Unay mat ngaminan tapim manawlatan ni Gunday. Ti ko na ni Tamar, kat simurot kano iti negosyante. Nalabit apod no. Gaputa apay nga ginggayta. Kat awan pa'y ni Kuntay. Tano adda ko ma. Saan ang mapasamak ti panagkalay sa da Tamar kanidon? Taam mo nang agpinpinatag da Tamar kan kap. No maminsan, kasla jakpat yan abas talatan simurot ni Gunday iti lalaki. Linaya. Naminsan laeng anakita na, ngam simurot latan kan kuana. Ading ko. Iso apadasam man atakwaton day taabanag, manong. Gaputa aging gaita. Pampanunutat pay laeng dyan ako na ni Tamar. Asimurot iti negosyante ti inana. Linaya. Awan dakas na no takwatam ti kinapudno. Amom no anya ti pudno anapasamak ka ni Gunday, manong. Ala, inakon. Amangan no makariing ni Malta kat agsangit. Sige, ading ko. Pangulo kulik o. Nakita ka tinong panihidon ni Tamar. Bayam lang. Ha? Itulok mo atong panihidon ni Tamar? Wen, natangken ti ulo ni Tamar. Isobay am atong paan ni Hidon. Kasanon, nulabanan ni Tamar. Naglaing tupay ni Tamar itirangat. Di bayam, taglaban da. Ha? Inikanak iti pagpampanunutang akliw. Ngaan niya, Pangulo. Mayat tinakunan. Alabanan ni Tamar ni Hidon. Ket nagsaya at launay no abaken na ni Hidon. Ha? Munyag paiso akliw. Nasaya at launay dayta ang napanunot ko. Ket no agkibaltan. Agsublikan niya ti kinapangulo. Indakat maturugin, Pangulo. Agpampanunot ka manan iti imposible ang mapasamak. Agtagtagainap ka manan nasiririing. Saan nga imposible, akliw? Gapo tapumudno. Dakon, amihan. Agyaman na. Tasim mangpot kan iti panagkatang mo iti masapsapol tayo. Kumusta ni Gunday? Nasaya aten aron. Kuna ni Kabsat Kiwing, nga awanan ti pagtanagan tayo. Saan amatay ni Gunday? Agyaman tayo nga rod ano kasta. Naispaliti pagkad ni Gunday. Ay, anyamot taan ti kastoy anapasamak kan kuana aron. Huwag nga rod Ket orayin tayo ang makapapigsa ni Gunday. Sakbay akasarita tayo, may papaliti na pasamak kinkwana. Makunak iti day tabanag, Linaya. Ket mabalin na simurot ni Gunday iti day jaya negosyante. Ta siguro, ket nataurunay day jaya negosyante. Saan ko apat siyang daytan, Uncle? Ngamin, imposible apanawan ni Gunday ti anak na. Sa bagay matkit di Jak agsardeng amang pampanunot iti day tabanag. Linaya. Kat tinapasamak ijay saguday. Adasimken nga atap ko. Nga anya. Asaan apod no asimurot ni Gunday iti may sa negosyante a lalaki. No di kat adadakas a napagten na. Ha? Wan angkar, kasta ti atap ko. Kat amangan pa'y ket di, no gapwanan ni Hidon. Anya. Adda akong diti umaday di akong damay. Oh. Guntay. Sa dintayan mo. Anya ka di talaga ti mapaspasamak ka. Namati akasimurot ka ti may sa negosyante. Ngam agduadwan ni Linaya.
Ngam sapay lang ko ba? Tada kay tinasaya at tagasasaan. Day tatikas kanan. Kat nas ka na makastrek ak kita sa guday. Kat agkala pa kitid damag may papantinikot tayo. Simban, saan pa'y arinwar ni Tamar di tabalay Pangulo? Wen, ket saan talata pumanaw dito'y ayanta. Agingga adita makasarita ni Tamar. Wan Simban, awan ti sabali amang isakit kan kuan na ita. No di datalaan. Puno takulam. Tani ko ligo kat sabali ti panunot na. Awan ti panangisakit na iti anak na. Sipod pa'y nadagkat dan kan ni Hidon. Ket panagkunak nasurusuro ni Hidon ti ugali ni Kulig-o. Wan, punno da ita. Iso nga ita. Dakas matan ti ugali ni Hidon. Amom kade suwan. Ase ti marikriknak para kan ni Hidon. Anya, Ta iti pagaamok ket saan adakas a tao ni Hidon. Italaeng Simban. iso apadasen talata alawlawagan ti panunot na. Tabareng malawlawagan. Naimbag ng orasyo. Nanasingban. Na, Nanasuan. Nakakalugong iti silag. Kapit-pitak ti pantalon na. kastamot ken ka, Barok. Ni madayon. Siya dito'y nanasingban. Wen, amok asikadayta. Apay nga daka dito'y Pangulo. Saan adito ti pagsasaritaan tayo? Intayo itinalingod. Umay kayo, surutan da. Dito'y tayo sigod asular ko. Dito'y tayo ngagsasarita. Taawan ti matatao dito'y. Apay nga daka dito'y saguday, Pangulo. Kaya't ko tagkalap iti damag may papantiniguntay. Anya tamoy may papaniti na pasamakin ko na. Nanasingban, nanasuan. Simurot iti may sani ko siyante, ngam mo ni Hidon. Taiso kina iti produkto ti saguday. Sigon kanihidon. Disnodo asimurot ni Gonday iti dayjay a negosyante. Iso nga adda ti kasuratan a pinirmaan ni Gonday. Anihidon pailaeng ti agbalin a Pangulo ti saguday. Anya? Iso nga ita. Nihidon ti Pangulo ti saguday. Gapo iti dayta, naaramid na ti kayat na. Pinilit na ni Tamar nagkalaysada. Kat no saan a makikallaysakan kwa na, riribukan dati sinamar. Kan ipapatay na ni Gam. Anya? Dayta ti rason. No apay akapilitan a nakikalaysa ni Tamar ken ni Hidon. Nga oray pa'y saan na nga ay ayatan. Anya? Kat aging ga ita, saan pa'y laang arimwar ni Tamar iti silid na. Iso amadanagan kami. Bambantayan may. Tabareng rumwar iti silid na. Kat makasarita may. Tasaan kami ngaminan a makastrek iti balay Pangulo apag nanaudanda. Saan akayat ni Hidon asumrek kami iti balay Pangulo. Anya? Ammo may, akas taunay aliday, kan sakit tinakam ni Gab. Hanggang nasken amaawatan na ni Tamar. Inaramid na tikas jay, tadi na kayat amaisagmak ni Gab. Naunaan iti buteng. Nana? Kat no ti may papan ka ni Gunday.
Ti ko na ni Hidon. Amangan paikit din no as-asikasuan dagiti papeles da nga agpa-Amerika. Ano niya? Kasta ti ko na ni Hidon. Hanggang kinapudno na kat agdwa-dwaak, Pangulo. Kaya't ko amamuan ti pudno anapasamak kan ni Gunday. Tajak pa dyan, abasta panawan na latan ti anak na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya ti kaya't asawan ti palagin insayong gam. Itaman pa'y nga agin sayo ka. Raquel, Nakita ka nga agin insayo dito'y patad. Iso nga inasikgan ka. kaya't ko lang ti agin sayo. Gam, Ang mga numalipatak tinadal ko, may papanitipan na kiranet. Isuanas kan nga agin sayo ak. kasta ka di. Adda ka din napatid nga ipagam. Ha? Awan, Gab. Sige, panawan kan dito eh. Pasensya kan no nakasingaakan ka. Wan anti linaya. Agin insayo ni Gab. Kat sabali ti atap ko iti dayta. Raquel, amangan no agin insayo ni Gab. Tapno balsan na ni Hidon. Anya? Dahil tatisimkan iti panunot ko. Idi nakita nga agin insayong, anti. Napunuan siguro ni Gab. Ngamin, nabayagan apas pasakitan ni Hidon. Idi agad-adal kami pay laang. Bayam, kasaritak mananigan. Tasaan ama iparbang akas na ti aramidan na no bilang laang. Anti, Saan anaskan nga agibalas? Itay kapaylaan, abuy-buyaan, apok. Ket nakita kasaan ka nagbalew, iti pinalain mo nga agigam iti igam. Apong, Apay, apok. Adda ka di panggap mo nga gibalas. ha? Amom gab. No bilang takasta ti adda iti panunot mo. Saan mo nga'y tuloy? Amen. Amangan no maisag magkakite. Apong, Kinapudno na. Ni Raquel tinang ibaga kada kami. Nga da ka dito nga agin insayaw. Isu nga imayak takasarita ka. Apo. Ipatpatugda ka unay, Apo. Kahit saan mi akayat nga dadakas ama pasamak ka. Iswa pang nga asim, Gab. Tano panggap mo ti agibalas? Saan mo kuman nga ituloy? rumarak diti balay Pangulo. Kat mapanak iti sinamar. Kaya't ko ang makasarita ni Gab. Amo ka nasakit tinakam na. Kat naskan ang makasaritak. Tamar! Papanam! Ti gwardya. Sa dino ti papanam? Apay, dakas ka din rumwarak dito balay Pangulo. Gwardya. Sana mabalin na rumwar ka dito'y balay Pangulo. Kasta tibilin kada kami ni Pangulo Hidon. Anya? Isuasaan ka rumwar. Tano agsugir ka. Da kami agwardya ti madaksan. Isu apang nga asim tasaan ka rumwar. Anya? Apay adi mo kaya't arumwar ni Tamar. Rumwar ko maitay ng pinagsublim iti unag. Dahil tatibilin kada kami agwardya. Pinagbalin yun akas labalod ni Tamar. Awan ti mabalin mi. Bakit suwan?
Tagtungtungpal kami lang itibilin ti Pangulo. Saan a Pangulo ni Hidon? Tapno agtungpal kayo latan ken kuana. Isuita ti Pangulo tayo. Ket no di agtungpal iti kayat na. Da tayo ti madaksan. Isuan na saya at langan nga agtungpal tayo. Anya? Mabalin ka diti umunag. Takasaritak biit ni Tamar. Ha? Hala ka din, gwardya. Kasaritak labiit ni Tamar. Kalpasan na, rumuara kon. Ngem no makita na ka ni Pangulo Hidon. Ang mga numadaksan ka. Saan abalin? Basta makasaritak ni Tamar. Nalabas ni Hidon, apong suwan. Kat kagurgurak unay. Apog, pangaasim, tasaan kang agpanunot iti dakas. Pangaasim, tati pagsaya atam kumalapta, ti panunutem. Apong suwan. Agtungpal kalatan iti kayat ni Hidon, tapno saan ka madaksan. Apo, Ni Hidon tinaturay ita. Ngamsapay lakuma, tagpatinggan tumatlaan. kasano ko mga agpatingga. Apong, kat ison ti Pangulo ti saguday. Juan, laglagi pam anagbalinan alas tog ken naturay unay ni Hidon. Agraman kada kami ababakat. Kabailan na kami nasaktan. Apo, Katlaglagi pun tayo. At inasaya at latati agturay, apok. Iso ati maibagak. Nasken nga agtungpal ka iti kayat na. Tapno saan ka madaksan. Ngamkit de. Amo nga agpatinggan tumatlaan ti panagturay na. anya, Wen, apok. Di ka agaramid iti banag. Apang dusaan ken ka ni Hidon. Ada gwardya ang masabat ko. Lakay Kiwing! Sana mabalin na sumrek ka dita balay Pangulo. Ha? Apay ngay. Katsigod may asumsumrekak dita. Ngamita, saanan? Agungat ni Pangulo Hidon. Pangulo Hidon. Wen, apay, di mo amo. Isuitan ti Pangulo. Sipud awanan ni Pangulo Gunday. Ha? Ket tibilin na. Awanan ti uray asino pa'y kada kayo. Asumrek iti balay Pangulo. Ket awan ti sabaling agna dita. No di isuda kada tama. Anya? Ala, pumanaw kan lakay Kiwing. Tano agpilit ka asumrek. Da kami mat agwardya ti manaksan kini Pangulo Hidon. Ato iti tsaa, lakay Kiwing. Agtsaa kapay. Agyamanak, bakit suwan? Itakala nga imay dito'y saguday. Kat di mo na imatangan ti panagkalay sa datamar ken Hidon. Ha? Anya ang nagkalaysa? Nagkalay sadaan. Iso nga agasawa da itaan. Anya? Ala, dumngag ka, lakay Kiwing. Ta isalaysay ko ken ka, ti paspasama. Agsubli akon ijay amyanan. Nagadugayam dagiti saan ang maiparpang apas-pasamak dito'y saguday. Lakay Kiwing. Ha? Singban? Agyaman hakta nakita ka. Ay, uray siyak. Kaya't ka makasarita, Kiwing. Ay, umay ka. Saan adito'y di pagsaritaan ta? Sumurot ka kanyak. Wan, singban.
lakay kiwing. Kasta ti marikrignak, ken kasta ti atap ko. Anyan, nubilang. Anyan. Sa bali at talaga ti agparparik na itakanyak, lakay kiwing. Kat nupudno man bilang ti atap ko. Jak lamon, no anyan to ti pagbanagan ni Tamar. Kastamot ti saguday. Umay ka, Singban. Adda pa pananta. Sumurot ka kanya. Ha? Ay saan mabalin sumorotaken ka, lakay kiwing. Gapo, tada mata amang sipsipot iti garaw ko. Anya. Hanggang, sana balin. Hala, ibagam no anya ti gapo na sumorotaken ka. Talunas ken launay, aramidak. Bakit, Singban? Adda agasan tao. Ket importante launay kada tayo. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Ibagaken ka. Pangaasim. Taawan ti asino man apang ibagaam. Wen, ikarek. Ala, ibagam no anya dayta. Singban, si bibiyag ni Gunday. Anya ti kayat mo asawan? Pudno ti atap mo. Adakas ti napasamak kenkwana. Naulit manen, Singban. Naulit manen ti kas iti napasamak idi kenkwana. Anya. Bakit suwan? Sa dino tayan ni Bakit Singban? Jakam mo, hidon. Itaman pa ya di mo kadwa nga agur-uray dito ruwar ti balay Pangulo. Nalabit anapan manen di tabantay, ngagsapol iti agas. Sige, sana balen. Ngam ibagam kan kuana. Ajak kayat nga garamit iti saan anasayat. Tano kasta ti aramidan na. Jak mapakawan. Amuna dayta, hidon. Nasayat. Hidon. Mabalin ka di ti umunag di tabalay Pangulo. Ngamin, damag ko asaan ka no amang mga ni Tamar. Kat no mabalin, siya kun ti agbalin ababaunan na. Pagserbiyak ti asawam, hidon. Anya? Amamunak sipod ubing ka. Iso asaan arumbang nga agatap ka kanya. Tanasaya at akatao. Kat ikarek nga agtong palak iti kayat mo, hidon. Sa anak nga agsukir. Sige. Ngarigat met no sana pulos amangan ni Tamar. Isa sumrek ka. Tas ikati mga sikaso kun kuana. Agyamanak, hidon. Ato iti tsaa, Tamar. Ala, uminom ka at talapudot tay. Apong suway, nasaya at launay ta pinastratnak ni hidon. Kat imanugot asyak ti mga sikaso kan ka, apok. Apok, anya ti kayat mo akanan, tasya akon ti mangisagana. Awan ganas ko amangan, apok. Mangan ka, uray basit lang, apok. Tapno saan ka magsakit? Di ka kumagsangit, apok. Laglagi pa ti imbagakan ka. Nasken nga aywanam ti magin. Iti kasta, napigsa ka nagta. Iso amangan ka, apok. Ibagam ti kayat mo akanon, taimnak isagana. Agbalin ka kumaan at ibder. Ti ka paaba, apok.
kasta tinamwak kay sa gutay. Kaya tasawon day ta. Asaan na puno asimurot ni Gunday iti negosyante. Wan Pangulo, dakas laki di tinapasamakan ko ano. Ket nalabit. Arami dahidon kan kulig Angkel Bangsalan. Asino pa'y kuma, ti aking aramid no bilang. Takas iti na ko ng Pangulo. Iti pa yan balay Pangulo ti pagnanaadan da kulig o kanakliw. Kaya tasawan da ita. Agkakadwada kadahidon. Pudnulaunay, manayon kaanakan. Mabalin na pudno tinakuna ni Sampak. No kastaman bilang tinapasama. Agsagana dahidon ken kulig o. Oh, anya ti pampanunutam, Pangulo. Siyak ti mangbales kadakwada. Pangulo, nalabusin ti kinadakas da. Awan ti dakas ngay naramid da dito'y sinamar, Pangulo. Nor arigan, awan ti bibiyang tayo ti mapaspasama ki Jay Saguday. Tasaan tayo at agay-jay? Well, gusto ni Sampak, manayon. Isong agparbang ka kuma, Pangulo. Iti ka nito adakas ti naramid da kiniguntay. Talaga asyak ti mangbales kadakwada. Ay, kaasi ka pa'y Gunday. Anya ka din ti kastoy, anapasamak kan ka. Nagsaya at kaatao, ang mapaya kastoy mata. Agos, Gunday. Agtinulong kami kanit atam akiweng. Tapno na dardaras, ti panagimbag mo. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.